ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Lukas ta, ejay gayam ti balayaw. Wan badong, taga dituyak met lugar nyo. Ngam imakaraklag iji Mindanao, idi ag high school ako. Tainala naktiinak ijay, idi nagsina da iti amak. Kat itatanatayan ti amak. Awanan sa baling agtawid iti sanikwa na dito. Tagmay-may saklang matnganak na. Iso asyak, tagtawid. Kay, dito'y kan nga agnaag. Wan badong, katangayawan mat barkadak dito. Iso agsapsapula kiti agbali na barkadak. Ay, adu ati mabalin mo abarkadain dito'y. Anya ka diti mabalin kung ayawag king ka. Tibaw, latan tiyawag mo kanyak badong. Mabalin ka ding agbarkada ta badong. Apay kidi asaan ngay, tibaw. Ada ka di mo, mabalin ta paginuman. Syakti sagot badong. Ay, awan mo ti amok, tibaw. No kayat mau, mapantay di store ni Mariko Anang. Tay jay ta gumatang iti arak. Kan idamag tamutay, no kayat nang, ay jay tan nga ginom. Sige nga Rod, mapantan badong. Anya ti katangin niya, kabadong. Iyam amok pa'y man to'y barkadak. Isaw ni tibaw, maray. Kat isaw ti agpainom. Ay, ino kasta, aginom kayaw. Mabalin ka di nga ginom kami dito'y. Ay, saan ang mabalain? Ha? No kayat mo, gumatang kayo iti arak, ngam iji balayo, ti paginuman yaw. Saan na balay, ta awan mo ni Marituyang. Agungat ka din ni mister mo, no dito'y kami nga aginom. Ay, awan mister kaw. Ngam, jak kayat nga ada aginom, dito istor kaw. Ay, tibaw. Kumatang kalangan iti arak. Tay jay tan balay nga ginom. Ay, nasaysaya at pay, ngam ti aginom kayo dito, ay. Hala nga Rod, gumatang ta iti arak ken pulutan ta. Talaga ka di nga wan asawa day jakwanang badaw. Napakita na balasang da jay, tibaw. Apay aya. Kursunadak nga arman. Na, nukas ta balasang kamay. Ay, isti single ka. Adong din nakarelasyon ko. Ngamlinuklo ko daklaan. Kwarta lang ti kayat da kanyak. Ay, kaasi ka mga rod. Ano kasta? Ay sa anak kakaasi. Taamin da. Kat nabalas ko man. Anya? Kasano ang nabalis mo? Ay awan. Ay, ti kayat ko asawan. Nagbabawi da. Iti panangisukat da kanyak. Ngamin, saan na nasaya at dagitin nangisukatan da kanyak. Kasta gayan. Kunaklaki din no si ka mismo tinagibalay. Ay, madama mo tinom yaw, tatabadaw. Ay, wine ko araw. Ada barbaro abarkada. Isaw ni tibaw. Dumagas ka pa'y ading. Taginom tayo. Ay, pasensya ka yaw, ngam awan kwarta ka mayambag ka. Jack matimbaga nga gambag ka. Jack, tagpainom. Pagpaisaw. Wan, iso nga umay kakit din. Ay, mabit lang nga raw, tayo nakpaipalinong tinuang ka. Agsubli ka. Ay, talagang agsubliya ka. Arak daytan ko naman, libre. Ay, warog. Abay ka diyang Kyle. Ay, umay katakaduan na nga gipatakder iti kulungan ti Manaw. Nagsakit ti ulo kang Kyle. Iton malumlangan. Kaya't ko pa iti maturaw. Nang overak nga main. Na, apay sa dino tinaginumam. At da naman mo may kinitataba dong atumbay. Ado ti kwarta na ang Kyle. Nagpahinaw maging ka na bartak kami. Ay, di mo subsubran ti aginom. Ta makadadal iti salon at dayta. Ita lang, mat nga da nagpahinaw mang Kyle. Sayang amin di arak. Libre ko naman. Ay, uray libre. No iso ti mang dadal iti salon at mo. Saan mo ta kanayaw? Malay turog mo pa'y harap. Urayan kain ton malam, tatulungan nak ang mga ramin iti kulungan ti manok. Unang Kyle. Ayan ngay ni Kwarog. Kunak man no ayabam akaduam nga agaramid iti kulungan ti manok. Ay, nahang uber. Iso na sakit ti ulo na. Maturog ka no pa'y. Ay, una yan. Nasumok naman ti aginom. Nga ron. Kasano nga di na masumuk adam nagpasyat kadakwada ka ni Paribadaw. Libre! May samot day taan nagilibre. Saysayangan na ti kwarta na.
Ang mga no adamot pamilya dayta ang nagpainom. Ay, day tatidakos na banang. Ada nga agpaisog painom. Mga mabisbisinan mo ti pamilya na. Oh, Apay, saan mo adin na magnuan niya tinagan tinagpainom? ay, kwa? Ay, tumboy ka no? Ah. Damagag tuman tinaga na inton umay no malam ni Kwaraw. Kuna na nga umay dito'y balay, tatulungan na. Ada ka man na, tibaw. Adaak, tagpakuyugak nga agaram, badong. Anya, ni Kuanang termem. Wan, badong. Sige, kaduan ka. Nga magpainom ka. Day talaang ay, ariglado. Umay ka nga ruday, takaduan ka, itibalay ni Kuanang. Umay kami man, Maray. Gumatang kayaw. Saan kami agumatang? Dawatin mila kumati, sumagmamano nga oras mau. Tada kayat nga ibagaking ka ni tibaw. Eh, kastangag pa'y sukwanang. Importante iti bagak. Nga lang nga raw. Umunag kayaw. Ala agtugaw kayaw. Agyaman kami, Maray. Mala, tibaw. Ibagamom, ti kayat mo nga ibaga. Kaslag, nerbiyosak matay. Anya kumamot ipag nerbyosam nga itibaw. Eh, kwanang. Damo pa'y lang nga makita ka. Kasla nakaam-amo ti rupan. Ah, Kasla saan mo nga amo ti mangloko iti pada matao. ay saan kan nga agpalikaw-likaw, tibaw. E diretso mo no anya ti kayat mo nga ibaga. Agayatakan ka, kwanang. Anya? Ay, saan dakman na paglulukuan? Ay, saan nyo adadaulan ti oras ka? Ay, sanda ka paglulukwan, kwanang. Agpay suti bagbagak. Awan planok ang makirelasyon iti oray asinaw. So, subardeng ka man. No, kasta. Basta din nakadagos. Ay, kasta nga agpaiso. Iso sumardeng kan nga agaram. Taawan apulos maganap mo kanyak. Sanak to sumardeng nga agaram kan ka, kwanang. Na, Kat sa payla ko ma. Tas anak aparitan. Day talang, tikid dawag. Sa dino ti papanam, Kuarag. Mapanak man di tabalay tangkay. Umay kakit dita, ginom tayo manaan. Agpaisaw, agpainom ka manan. Waan. Mapantayo manan aginom, dita balay ni Badong. Mala, sumurot ang karudan ka ta kayaw. Inton bigat to natulungak ni Uncle nga garamid iti kulungan ti manok na. Mala, mapantayo nga ruday. Agsip ngeten ngem sad ngem imay ni Kwaraw. Ang mga no nalipatan na may. Imposible ang malipatan na dagos. Apay nga rod asaan ang nakaumay. Ang mga no nasakit pa iti ulo na gapo iti hangover. Ay, nasakit nga tati ulo na. When inayaban damanan anaginom. Ay, nagloko no inuna naman ang tinagsyat. Ngem timang tulong kanya. Ay, kat bareng umay inton bigat. Tapos nasaan nakamot na kayat ni Marie Kuanang, tibaw. Ang mga no agin-agin laang dayjay. Sa anak ngagsardeng nga mga aram kan kwana. No kasta, ar-aramam ni Nana Kuanang. Wan, kat no mapasungbat ko, agparambakak dito'y kabildatan. Agpartiak iti baka kan baboy. Wow, ayos nga rod Ay, saan ka madanagan tibaw? Tulungan ka, ilakad ka kini Nana Kuanang. Agiyaman ak no kasta kwarog. Kat sapay la ko mga rod, tamatulungan dak. Ti makunaklaang tibaw. Nasaysaya at siguraw no si kalangan ti mapanagaran. Ang mga numabayin lang ni Marie Kuanang kada kamay no sumurot kami pa'y laang. Hala nga rod, uray siyak lang ti mapanagaran. Ang mga numabain nga agpaiso no adakadwak. Apay adi kay may idikal man, Kwaraw. Pasensya ka nang gal. Hindi umayak ko ma. Nasabat ko datataba daw, kanday dya atibaw. Inawis dakmanin na naginaw. Iso asimuro ta kadakwada. Ay, uray ka mutin ta inununam ti siyat. Pasensya kayo nang gal. Ala, umay kanta, kaduan nak nga garamid iti kulungan. Nasakit man ang ti ulo kang gal. Ha!
Anda man ang Uber ka. Hay! Inton malam taon. Malam ko na minton ko, naginom ka man ay. Ay, inton malam talaga nang kay. Ada ka manan. Gaputan na pudno akin ka, Kwanang. Nusong batan naklakit di. Matulungan ka matkat. Ay, bakit akon? Iso nga awanin plano ka makirelasyon. San abin nakitan ti panakirelasyon, Kwanang? San mo payakayat? Tadan tukad-kadwam iti panagbakit mo? Ado, ti ka anakak. Iso asaan ko na problema ti panagbakit ko. No asinon to ti makaanos ang mga sikaso kanyak. Ipatawid ko ti balay ko ken istor ko. Iso nga awan parikot ko nga uray bakutak ton. May mayat matlang, no adama ko na a partner mo iti biyag. Ay saan ka man nga agbilet? No kunak, asaan ko akayat? Saan ko akayat? Iso asarda nga mon ti mo umay dito'y balay ka. Inton maminsan pa nga umay ka. Saan kan nga entertainan? Mawatam! Nagsakit mo ti panagsasaw da dya, Kwanang. Apay nga ta sandak amaayat dagiti babay. Anya nga ta ti sanda pangayatan kanyak. Sanak mo't unay analad. Ngam apay arije kandak launay. Nagsakit man ang tinakam ko iti daytoy apan nakapay ko. Nas ka na makabalo sa kiti dayja akwanang. Nas ka na maungaw ti ilas-lastog na nga istor ken balay na nga ipatawid na. Kita klang no saan nga agrungab dayja akwanang. No saan nakakayat? Baybayamon, tibaw. Mangbiro ka langan dito sa baling armam. Nagsakit ti pa nagsasaw ni Kwanang. Talaga nga na di na kaya ti makiasawa day jay. Iso nga ro na nagbakbakit a balasang. Kaya't kumanan ti aginom badong. Ay kita ginumte eh. Mapan mo kaya ba ni Kwarog? Sadain. Nakita kita yan, napan niya yan, nangkel na. Mapan na kanutulungan nga garamid iti kulungan ti manok na. Uray da talang arudan ti aginom badong. Ay, sus, narabyan ako na nagawid ang nagapo idi barangay hall. Ay, nagadun tumot ti inlepas ko ngay naramed. Sana mabalin. Ha? Ay. Mas ka na makabalasak. Tumboy mo't dayta da ka sa sauna iti silpaon. Ay, dayta siguro di bagbagan ni Kwarong magpaspasya. Ay, aglingidak ta denggak ti saritaan da iti kasarsaritaan. Oops! Wan, insan. Diyak mapalabas na ito'y. Naskan amabalas ko na diyak, Kwanang. Ha? Kwanang kano? Ura magtiistor na. Agraman ti balay na. Dakas gamre ta tumboy. Adya nga tatibasol ni Kwanang ken Kwana. Agawi na. Katinak mangala iti gasolina. Tay sabwag ko iti istor ni Kwanang. Sakto uraman. Ay, umawag ak iti pulis tapno adda kadwak amang tiliw iti dayta tumboy. Di na kon malapdan iti aramidak insan. Uray anya ti magbagam. Ipatungpal ko ti plano. Ay, talaga adakas dayta tumboy. Adayta. Adda akon dito'y paraangan da Kwanang. Lukata akon tigalon ang naglaon iti gasolina. Ta isabwag kon dita istor ni Kwanang. Ingatong dagiti imam. No saan mo kaya ti mapaltugan? Pulis! Ingatong. Ay, anya ti basol ko, apo pulis! Amumin ti planom si katumboy. Planom apo uran ti istor ni kagawad Kwanang. Nang kaitay nga adda ka sa saum iti silpaon. Sana pud no dayta. Oho. Awan ebidensyam iti dayta nga ibagbagam. Naglawagan dayta galon alok-lukatam. Amok a gasolina dayta. Pangusaram ko maiti dayta. Ay, Arestado ka, siga atumboy. Kakadwa, Sir. usasan yon. Oh my God. ay, san? Didak pusasan! Awan basol ko! Kayat ko lang ti makabalas ka ni Kwanang. Gapoy ti panang bastag na kanya. Ay, awanin. Dadaal ti ulom si katumboy. Good job, Kapitan! Imbaglakit din, tanaamwam ti plano day tatumboy.
Tanasan, sigurado adim maputi istor kan balay ni nanakwana. Ala sigay! Ditan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panagdangan.